Takuk sungno belai ke hambai orang mantuk fema bagai jeng kaisa salahnya bagai siapa kaisa sini bisini je ex-chairman salok tongnai tabuk bobi ni musung tui salok tong tabuk je final bisi election ni bagai je songmari ni bagai je borok ni bumu list klaimani abon tui salahnya bagai si nongno sung kisa ringjau abon bagai sini para poti bisi sini ward ni sa nomor ward klai motor sima tomakari hezamara di blok balonbon bisi ni engai ang wajib ni presiden sini regional committee ni tai sini ward ni para poti bisi okra hoite sini ani saksa lai ani okra dara kaka tai manai song tong bai orjo no sini ward ni jotto ni sini ward ni kok bai sini ward ni borong ni kok bai ang nong no ringja goro je jeng je o ex chairman ni je samung tangmano jaja yangai jeng kaisa press mak khlaika abun bagai tabuk sini kaka song tei dara song ni kok bai ang nong no maring jaka abun bagai tak main kok hingkai obo haise je oro bisi election ni bagai je ticket ni je borok candidate je select khaimane bil musung ti select khaimane bonni ji oro ni che ex chairman jajak 5 বছর lai thaka amoni bisingo tabuk tini bo post bo 3 ta nahar tongo je election management ni engai kaisa ticket na haja ko bo kaisa post na haja tei bastobo choli tongo bo ex chairman engai tabuk অঞ্চলনি bo vice president abo hake bahake ngai ba chini parani okra sakara ro amno chajaglia abo khanawoi tini bo mini musung tei je tie ko borong ni bum list khlaimani abo no borok gosia chini parani okra sakara ro tei o jaga ni buta ro abon bagai jeng kaisa kok chap mane kok sana hini press meet khaimani abon tabok sini kaka kok narganai tabok sini ron chairman bo je kam khlai tong mane bini chati kam khlai tongo bo grambasi no sini ward ni je okra sakara no bo kuno kok sungma krei tei kok chap lai mom krei ni hini kok thasi sama bo krei bini chati kam khlai tongo corruption je kuno ni je kuno chalongna hoite ko hoite bini chati mangcholi tongo abon bagai sini parani portibisi okra sakara rok obono gosina haya tei bono chajagya tei bini je otike de ko buta election ni je purpose je ticket ni bagai bo je list khlaimani obosini ward ni borok gosina haya abon bagai o chairman no se mutei jeng gosia গোসেন এমনি তাবুক মূল উদ্দেশ্যকে নং বখাকতে যেটা বন নায়া যে নং থাজিং যেটা কক সামানে যে করাপশন রক খায়ো খাইছেবলে গোबांमा সামুহম ro corruption খাই দं হাইদা ani parani potibisi ni kok rok hingga omo haise bono jasike pano mane ketal mang nai candidate obo hai bongni sanmungta এমনি চেয়ারম্যান মুংটামো chairman no বিনোদ দেববর্মা এমনি বো পঞ্চায়েত নি balobon bisi বালপো এমনি বসে বিসি সাকা ওর চেয়ারম্যান 5 বছর 5 বছর না দিন মুংকাই সনে Anung Laksmi Ranjan Deborma as a white regional committee white president ang pong nengai kok sakata chairman te jeng member je tongman advisory committee monitoring committee adino jeng keteng ripru list ako khaja a kheteng robo biang kamai thaka amoto authority rong ni khojuk klayana ang tini sasinai press ne tei angka te cherong no jerina hine sabjuna hoite je bat cricket bat kumani cherero chera sela seklar no je thungna ni mane tu mane kaisa kono bagja ya amorok biang kema nes borong sungmane borok kuno jawab rimaya abun tei ang je chini authority ie engko tabuk tongnai chini MDC Robindra Deborma no ar chini minister simnani tomakari ni minister Bishokito MLA Bishokito Deborma no bono ang poijo je omono mimang sakai dinang thong abung belakangnya hambai ini kayak pas nono sentini nono ring mana karena ka sini oro bisi election yang bagai member cong lajak semua member cong laj mano seng sabut kayangnya hamzah yang gai seng nono maring ka gai hamno seng bong no seng no kita pun jano ya bo bodol ni member chong tibra mothani man tibra mothani bodol ni cong gai seng no jano yang bagai seng bong no
sabut khaya sono kisa man jaune ya bang jong laika sono bakisa jarong nango sing boron butar sono saimana nango sing borna hamja ya sing katal borong nango sing borno totally borno sing change kharina nango জানুকে মতে জানুকে হনি যেতে নং সামানি যে নিনি তাবো নং খনায়া নি পুনো মা খানা তাই বাকি বড় তো খানা খানালে Cino wato khanaya ke bo khanaya khanaya bagana songoro tini no maringo singmia bo meeting khalaka kere khanaya jab ne bagai sono tini ingai mane clear khanen মানে 20 বছর রমই অবাকে চেয়ারম্যান চাইতং ও যে তাবো boro prai 5 bosor something চাইতো 5 বছর না মানে বো পট না যাক পম্প pot ke bo tinta pon man jakin khanawa haipan ang mosuk thaimia kang su pati ro bo kure haipan gram ni hoi teba ang kokhe thang sana bagai যে যে নং অরনি যে থাচিং যেটা অভিযোগ খাইমানি যে কবংমা তাবো সামুহমু রগ করাপশন খাই মানে অবকে সঠিক দা amo ongoi tongo sotik no amo sana thaga gebak ma oro sakai sabaya samu humu bo kurei samu humu kai bo sabaka ba khajak sabaka khajja bebak nukul tong mogol be nuk tong haiban sanani jaramen bai saja ya ta se ও চেয়ারম্যান ন অবাকে ও আমসে করাপশন খাই chairman no ate hakai samu hai tong bo si chairman bini satin kam tong nai bilai চেয়ারম্যান নি মুংটামো chairman bu mungai binud de pro বিনোদ দেবর মানা নংরনি এমডিসি র তাম কাসার মুসুং অবাকে তাবো sini oro ni emi sino jeng mono katara mo jeng sini saro bindro no sona hai mono mane solution khari penyan thung jeng amon naika ও কামনি মু sino kami ni lunga bar হ্যাঁ lunga bar bunga bare na nomor 4